Суйлав умӗн Шупашкар депутачӗсен кандидачӗсем хулара пурӑнакансемпе ҫине-ҫинех тӗл пулса ҫитменлӗхсем пирки ыйтса пӗлнӗ. Энгельс урамӗнче пурӑнакансем ҫырмара каҫӑ туса пама ыйтнӑ. Депутатсем сӑмаха тытнӑ. Энгельспа Чапаев урамӗсене ҫырма уйӑрать. Ҫак кӗперпе кашни кун нумай ҫын каҫса ҫӳрет. Анчах кашнинчех вӗсен суйлама тивнӗ. Е 60 метр юр кӗрчӗсемпе лапра тӑрӑх утмалла, е 250 метр тавралла асфальтпа каймалла. Ҫынсем хӑйсен тӗллӗн хӑма хурса ҫӳренӗ, кӑмӑлсӑр пулнӑ. Йывӑрлӑх ҫинчен депутатсене пӗлтернӗ. Шупашкар депутачӗ Владимир Кузин каланӑ тӑрӑх, ку ыйтӑва Ленин районӗн тата хула администрацийӗсем татса пама пулӑшнӑ. Кунта халь асфальт сармалли ҫеҫ юлнӑ. Строительсем эрне вӗҫне пӗтӗмпех туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Олег Якимов.